Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, June ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 ma, ka naˉ 23. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ haꞈ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ nyi ma pui paˇ lo ngeh mui chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ. Yoˇhanˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ maˇ heˆ le. Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ Yoˇhanˬ, Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ paˍ Yoˇhanˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ, AD 5 hk'awꞈ te leh 97 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ to bvuhꞈ ve liꞈ dawˇ ngaˇ dawˇ cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ, 1 Yoˇhanˬ, 2 Yoˇhanˬ, 3 Yoˇhanˬ liꞈ leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yoˇhanˬ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ a shaꞈ i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yehˬ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Zeˍbeˍdehˇ ve yaˇ hpehꞈ leh, Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, yawˇ kaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ awˬ beˆ maˍ piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ hpehꞈ la piˇ ve Kaˍnaˆ hkaˆ hk'ehˉ caˇ kuiˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve awˬ e htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ e Maˍriˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceh ceh, yawˇ kaꞈ awˬ baˬ lo maˇ tawˆ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ htaꞈ haꞈ shaˉ taˉ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ Maˍriˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ yawˇ lehˬ mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ lo k'ai leh bon maˍ tawˆ e ve yoˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ venˇ lo gaˬ ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ hpehꞈ ve 1, 2, 3 Yoˇhanˬ liꞈ chi ve htaꞈ Eˇfeˇsuꞈ venˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi hk'e ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, maˇ cawˇ ve yaꞈ ve yonˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ lehˬ, 1, 2, 3 Yoˇhanˬ liꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ paˍ mvuhˇ coˇ lo shu yawˇ htaꞈ hpeh k'ai leh oˇ kaˬ lo hpeh tiꞈ taˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a g'aw ve aˬ laˬ hk'e 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ. Chi pa taw Yoˇhanˬ lehˬ Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bvuhꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ ehˍ bvuhꞈ ve liꞈ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh Yoˇhanˬ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ lehˬ co zuhˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, yaˇ nehˬ htaˆ ngaꞈ taˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve hk'e nyi ma vaiˇ leh yawˇ awˬ hk'aw yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ chi yawˇ chi maˇ hkawˇ k'o, ตระกูล g'aˇ shaˍ ve a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 49 leh 50 awˬ hk'aw lo nyi ve naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ hk'e maˇ te tcuh gaˇ yawˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ heˆ e ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh cuˇ leh neˇ g'aꞈ k'oˍ g'a ve law k'oˆ ve maˇ dawˇ cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ k'o neˇ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a k'oˆ ve chi yawˇ nyi ma hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ k'awˇ 51 te 56 awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ceh leh toꞈ baˬ piˇ-a ngaˬ hui a maˇ haꞈ yuˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ceh la leh toꞈ baˬ tcuh k'oˆ ve Yeˍsuˆ aꞈ le. Chi hk'e te tcuh ve, chi hk'e te tcuh gaˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ naꞈ htaˇ, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ ve awˬ e htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ geh ca lawˬ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi hpaˍ nyi htaˇ, Yoˇhanˬ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ gaˬ leh maˇ dawˇ shiˍ ve pa taw chi hk'e nyi ma cawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yoˇhanˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve k'awꞈ teꞈ tu la ve leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve nyi ma k'awꞈ pa leh yawˇ ve aˬ laˬ hk'e a shaꞈ 100 paˇ neˇ hk'a gaˬ yawˇ maˍ taˉ ve bon hkawˇ lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve bon hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ ve bon hkawˇ chi htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˍ taˉ sheˆ taˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yoˇhanˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ kuiˬ g'a tuˬ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, go hk'ehꞈ hk'e le g'a taˆ la leh g'a uiˍ g'a heh la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ehˉ Yoˇhanˬ ve awˬ co-e te leh chaw mawˇ Yoˇhanˬ hk'a gaˬ yawˇ uiˍ la heh la taˉ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, yaˇ nehˬ hk'e le yawˇ dawˇ nyi leh yaˇ nehˬ hk'e le yawˇ k'oˆ yaw ve te ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ chaw mawˇ Yoˇhanˬ k'awꞈ hpehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ mehˍ le. Yaˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve shu htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ gaˇ ve, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ, chaw mawˇ Yoˇhanˬ hpehꞈ a htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, pa k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Taˍ hpehꞈ geh htaˇ lehˬ teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ nyi ma g'a nehˬ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ yawˇ tcuh yaˇ taˍ hpehꞈ geh htaˇ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ suh la paˇ neˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve tehꞈ nyi ma nehˬ lehˬ k'ai ve. Uiˍ la heh la ve k'oˆ ve chaw nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, shaˍ mawˇ k'o shaˍ nyi ma taˍ nehˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dehꞈ na g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a ve ceh ceh ngaˬ hui shu htaꞈ haꞈ maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma te kaꞈ te k'oˆ kaꞈ k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve ngaˬ hui shiˍ-oˬ laˇ? Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve G'uiˬsha haꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'awꞈ haꞈ daꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw haꞈ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ veuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha haꞈ piˇ ve maˇ shiˍ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ haꞈ ve htaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ g'a shiˍ htaˇ, yawˇ awˬ to htaꞈ shu, yawˇ awˬ to htawˇ shu htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ na g'a htaˇ, shu htaꞈ haꞈ g'a ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve nyi ma leh awˬ hk'aw leh nyi ma taˍ nehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ ve nyi ma chi le, teˇ maˬ awˬ hk'oˆ teˇ maˬ maˇ hk'eu k'ai tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. G'a uiˍ g'a mvuh la tuˬ yoˬ. G'a te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lo nyi ma nehˬ leh taˍ ve, maˇ mvuh taˆ e tcuh ve nyi ma nehˬ leh taˍ ve, chi ve nyiˇ maˬ lehˬ, yaꞈ cuˬ hk'aw keu tsuhˇ ve hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hawehˉ g'a hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ lehˬ, yawˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tiˉ k'o, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve hpaw lo tiˉ cawˬ taˆ e ve tiˉ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ maˇ heˆ law, taˆ e ve tiˉ maˇ hpehꞈ law, g'a yaꞈ la tuˬ law le. Nyi ma nehˬ lehˬ ve chi kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ law. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma nehˬ lehˬ ve chi kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve law tehꞈ g'a shiˍ leh, teˇ pawˆ lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te leh uiˍ la mvuh la piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ lo uiˍ la mvuh la ve hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi ma maˇ k'awꞈ uiˍ taˆ e leh ngaˬ hui ve nyi ma kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nehˬ lehˬ k'awꞈ taˍ puiˉ ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ Yoˇhanˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ lehˬ awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ leh awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha haꞈ ve pa taw awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ haꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, maˇ hk'aw maˇ naˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ leh gu na laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui k'a muiˬ hkawˇ suh k'a muiˬ chi mvuhˇ piˇ lo awˬ lawn k'o, a tuˬ ve ka teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ ve ka htaꞈ yawˇ te peuˬ yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh laꞈ shaˍ hk'aw leh taˇ kehˬ ve laꞈ sheh htaꞈ hk'oˆ ve ka te peuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aw ve bon htaꞈ yawˇ te laˇ peuˬ ve, mvuhˇ miˬ chaw ceuˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ hteˇ cawˇ ve mawˇ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ hk'aw yawˇ sha htaꞈ yehˬ haꞈ pehnˇ ve bon dawˇ nawˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ miˬguiˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a mawˬ, htaꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ lo, hpu chehˇ hpu chehˇ leh k'a lehˬ lo meuˇ lo, G'uiˬsha chiˇ mvuh, htaꞈ po htaˇ